おおお。Coesi'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach. Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a lliw beth yn ei sach. Ho, ho, ho! A phwy sy'n neistedd ar y tô, ar bwys y simne fawr? Sion Car! Sion Car! Helo yma! Helo yma! Tyrd yma, tyrd i lawr. Dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach. Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a lliw beth yn ei sach.
pwy sy'n eistedd ar y to ar bwys y simne fawr. Sion Corn! Sion Corn! Helo! Helo! Tyrd yma, tyrd yma. Dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach. Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. Ho, ho, ho! A phwy sy'n eistedd ar y to, ar bwys y
helo, helo. Tir yma, tir di lawr. Troi a troi. Daisy. Daisy. Ble eira ydy ni?